all your comments are well noted. And no, of course, sige, we'll look into it paano mag-ano ng it's a but the problem of fire truck and ambulance is worse here in abroad and in other provinces. Medyo naiwanan kayo when it comes to that. So we have to, ito ating mga legislators, sabihin niyo, Matt, malakas ka naman sa kanya eh. Maraming salamat po. Magkaibigan naman kayo eh. All right, so, okay, beyond the fire trucks and the ambulances, is there anything else that anyone would like to bring up? All right, thank you very much. Thank you and good morning. Thank you for all your help. Just Tagunay Dagina, Mr. President, we Abreños are blessed to have a caring president. This concludes our program. On behalf of the province of Abra, we would like to thank everyone for joining us today. Stay safe, everyone. Matt, all your comments are well noted. Matt,
Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Huwebes, kakailan, may danong ka na kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito ti bagamyo ni Robert Berto de la Cruz. Kadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno da kami apo ti kadanggayo para kadi damdamag. Nga intay talantanen, intay manen pagsasaritaan, ken pagsisinukatan, ti kapanpanunutan. Ididatingal daw po makainuman tayo ti presidente ti Pugad Lawin Tugigaraw. Gagihim kamsata ni Ma'am Rosalie Dupo. Ngamin na po inindursar ti biyang ti Pugad Lawin ni Ilocos Norte. Babayan ka ni Engineer Neil Jose. Dito problema ti may isang pamilya po kang Ronanda dito ubing nga agsagsagaba iti Kawasaki disease ejay probinsya ti Cagayan kang Ronanda po ti syudad ti Tugigaraw pong kakailan. Kabayatan na kaliplepas po diti panangdingeg ni Presidente Bongbong Marcos. Kaliti reports di kiti nagdudumang government agencies sa po ti probinsya ti Abra. Seknan kaditi damages wenno di kiti apektado iti daytoy napasama kaging gineda po idi kalman. Kaya nadamanin si Marno aging gined di paset ti probinsya ti Ilocos Sur. Kakailan so madamdama po mangited tayo iti update kadagitoy ken kang Ronan na pailawlawag tayo iti dating hepe ti Department of Science and Technology ni Engineer Felander Madriaga kasano ti kapigsa po ti intensity 7 or 7.3 nga gingined. Amuyo kadi nga deti napasama ka po nga panagdayeg wenno gingined di kalman. Get maysa nga kapipigsaan ken nangibati iti dakkel nga perdisyon iti Luzon ken ti pekenti si Bubukela Pagilya na Pilipinas Sipud Tawen 1990 gagayem ken kakabsat so deti apo ti maysa kadagiti kapipigsaan bueno kapipigsaan nga gingineda po ang nga napasama ka Sipud Tawen 1919 malagipyo adde ti gingineda po iti Tawen 1990 nagpigsa deti ti intensity 7 point something 7.3 gagihim ken kapsat do kang griro 7.7 kapsat ken gagihim nga nang dayeg apo ti Baguio City adda digiti natnatay adda pay digiti iramraman apo nga taga probinsya ti Ilocos Norte gagihim ken kapsat adda natay dito Ilawag City dedi na Narba apo nga kaunlaran building gagihim ken sabsabalipay even Pangasinan especially Dagupan ado digiti naperperdi kadagiti ang dedi nga tawen ket deti apo si Marno ita nga nang dayeg ti Luzon especially Northern Luzon gagihim nga nang ngibati iti dakkel perdisyon. So padaanan nyo ni Engineer Felander Madriaga ti dating hepe apo ti Department of Science and Technology dito probinsya ti Ilocos Norte ilawlawag nanto kada tayo kasano ti kapigsa ti nasao nga panagdayeg nga marukod iti magnitude 7 wenno 7 point something. Digitoy ken sab sa balipay tampok para di may isang oras nga panakaidanong nga kayo ti Damdamag ni Berto manibaw da po iti ENR Online. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti GAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. GAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto kasama na po mapantayo ka rin inuman tayo iti presidente gagim kamsa ti Pugad Lawin iti probinsya ti Cagayan tugigaraw gagim agyaman tayo po ka rin sumaganad pagyamanan tayo ti CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm iti barangay Barisbes Dingra Ilocos Norte kastamit din di ba nagyaman tayo kada Mr. Ju Agtarap kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap manibo na po iti Iba Beach, Hawaii ngayon madadang nakabakasyon tatapo dito probinsya tayo ng Ilocos Norte, particular dito Siyudad Tilawag. Thank you very much Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap. Kastapay nga agyaman tayo ken ni Ma'am Erlinda Perminhood iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much. Ni Ma'am Carmela Walker, maribo na po di San Diego, California. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much. Iti Bubukel nga Tamayo family. Ni Juanito Muller, Pariulen Jr., manipot ti barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Friends Jose, iti South San Francisco, California. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbaway di San Jose, California. Kasapay di pa nagyaman tayo kay ni Mr. Onofre Durupan, manipod na po iti Waianae, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much. Ken kasapay agyaman tayo ken ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Curimao, Ilocos Norte. Ken siyempre pagyamanan tayo ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Maraming salamat kadi so amin na po nga tumultulong kada tayo iti programa tayo damdamag ni Berto ken iti programa Tina Palabas. Sidi Kalman nakainuman tayo po ni Laika Viernes, Mrs. Laika Viernes manipod na po iti probinsya ti Cagayan, particular po iti siyudad ti Tugigaraw nga dati anak na agtawin ti tallo apo ket agsagsagaba iti Kawasaki disease. Base apo ka rin tinaudi nga panaki communicate tayo keng kuana
nayakar da po kaditi may isang public hospital, government hospital, dati kati St. Paul Hospital, ay jemet lang tugigaraw, siguro kaput na ngato na po dito bill, gagayim kay kamsat, iti biyang ti private hospital, kasi private nga mi dito gapuanda. Dito Kawasaki disease, gagayim kamsat, kaya pa i-discuss dito ito po, ti may isang doktor, patpadaanan nyo. Men doon nabayag dito yan, nga sakita po, halos simabay, iti dengue, no, jaka griro, iti parang lagip, adedin, di kiti rumruman. Nag-originate dito po, iti Japan. Nga deto'y ket maibagbaga nga iso nga naawagan iti Kawasaki disease. Okay, iti deti nga gundaway kalpasan na po ti panangindorsar ni Engineer Neil Jose iti deti nga problema ti maysa nga ina wenno pamilya apo iti gigaraw inyendorsar ni Engineer Neil Jose ti Pugad Lawin Ilocos Norte iti Pugad Lawin Cagayan tugigaraw tapno matulungan dito nga ina gagiyem kay kamsat wenno pamilya. So kainuman tayo live and exclusive ni Ma'am Rosalie Dupo, ti presidente apo ti Pugad Lawin ijay tugigaraw. Ma'am, good afternoon po. Thank you po sa ibibigay niyo pong pagkakataon na kayo po ay aming kapanayam ukol po dito sa problema na isang taga Tugigaraw. Good afternoon Ma'am Rosalie. Yes, good afternoon, Sir Robert. Thank you so much po for inviting me here sa napakagandang programa niyo po. Maraming salamat po sa pag-invite, sir. Okay. Ano po ang pwede namin maitulong? Yes, ma'am. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Yung pong ating tutulungan po ay isang mag-anak o pamilya, may dalawa silang anak. Yung pinakabunso po na 3 years old, tinransfer po ngayon sa St. Paul Hospital dyan sa Tugigaraw. Ayan po yung information na nakuha ko kay Ma'am Laika, yung mother po ng bata. At nangangailangan po siya ng isang dose para ma-inject sa kanya at malawala yung bukol na nasa leeg nitong bata. But yung bukol ay yung gamot po worth 85,000. Nabigyan na po ng isang dose itong bata, but kailangan pa po yung second injection para sa kanya. So ito pong mother ay nanawagan ng tulong dito po sa ating programa at diyan po naisip ko po itong si Engineer Neil Jose, kaya po siya po nag-endorse sa inyo diyan. So pwede ba malaman kung ano po yung mga pwede nating may tulong, especially po yung Pugad Lawin natin diyan sa Tugigaraw, Ma'am Rosalie po. Okay, Sir Robert, our organization is a self-help organization po, pero we are very much willing to help, sir. Sa abot po ng aming makakaya, kung ano man po yung pwede namin maitulong ay gagawin po namin ng lahat. Pero lalong-lalo na po may mga member po tayo ng mga doktor. Marami po kaming member dito na doktor. Yes, ma'am. Meron po si Lawin Istardoc ng Dr. Meneses Medical Clinic, and marami pa po, meron po kaming si Doc Leon, pero mag-a-ask po ako sa kanilang advice kung ano po ang pwede nating kung meron silang mga available na gamot na pwede naming maibigay, or kakausapin ko ang aming mga kasamahan para magtulong-tulong po kami upang matulungan po siya. Pero hindi po namin maipapangako kung ano pong klaseng tulong, kung ano man po yung maiabot namin sa pamilya po ng batang yon, ay sana po ay pagpasensyahan po at sana po ay pagyamanin po kung ano po yung maibigay namin na tulong, sir. Yes, ma'am. Okay ba? Ma'am, okay. Di ba naibigay ko na po yung yung address at saka yung kung saan sila hospital transfer ngayon, St. Paul daw yung hospital. So, may Yes team po. po. May team po ba tayo na parang titingin sa kanila diyan sa naturang hospital na yan, Ma'am Rosalie? Yes, sir. Pwede po, ako mismo, sir, pwede ko pong puntahan. Siguro po, maybe tomorrow, sir, pwede kong puntahan, or this afternoon. I-check ko po yung schedule ko para madalaw po natin yung pamilyang yun at makakuha tayo ng mga informasyon po kung ano pa yung mga kailangan nila, kung magkano po yung amount. Pero baka sakaling a part of that amount, makakatulong po kami. Oh, okay po. Salamat po dyan, ma'am. At nung may ibalita ko po sa kanila, lalo na sa mother na si Laika Viernes, na handa na po yung grupo niyong tumulong sa kanila at sobra po silang nasiyahan at nagpapasalamat po sa gagawin niyo pong tulong para sa kanila. Dyan po ba,
ano po ba? Marami po bang nagiging ganyang kaso ng Kawasaki disease, Ma'am Rosalie? Sir Robert, actually, hindi ko lang po narinig yung sakit na yan. Nakausap ko kanina si Dr. Meneses, anong ko sa class. Parang very rare po yung sakit na yun, sir. Very rare po yung sakit na meron dito sa Tugigaraw. Kasi sabi nga niya, parang pangmayaman na sakit ito, originated in Japan, from the Kawasaki. Doktora, medyo mahaba-habang gamutan and yun nga po, mahal nga po talaga yung injection talaga na yung gamot na i-inject sa kanya. So, ang sabing doktora, ito siguro mga 4,000 yata per vial. Okay. Oo, so yun. Yes po. Yes, ma'am. Yes, Sir Okay. Robert. Okay, yung tipong mga miyembros natin pong doktor dito sa Pugad Lawin, Tuguegarao, pwede po ba silang maging parang tutulong dahil public hospital naman po yung kinalalagyan ngayon yung bata, pwede po ba nilang i-monitor o magbigay ng suggestion to the official physician ng doktor na yan, Ma'am Rosalie? Yeah. Actually, Sir Robert, yung hospital po na kinalalagyan ngayon ng bata is a private hospital po yun. Ganun po. St. Paul Hospital. So, pwede naman po siguro, depende po sa availability ng time nila kasi ang mga kasamahan po namin is hindi lang po dito sa Tugigaraw. Meron tayong mga kasama na doktor nasa Bagao. Meron din tayong kasamahan, I think, meron din yatang naka-assign din sa St. Paul. Titingnan ko mamaya kung nandun pa rin siya. And then, si Dr. Meneses kasi nagkiklinik din ngayon. Actually, prior to our interview ngayon, nakausap ko na si Dr. Meneses, sir. Actually, nagtanong na ako sa kanya. So, sabi ko baka pwedeng may makuhanan tayo ng gamot na libre. Pero ang sabi is, yung gamot na yun is hindi natin siya makukuha ng libre kasi parang yun nga po hindi rin siya ganun ka dito sa Tugigaraw dahil mahirap din siyang hanapin. So yun ang niya. So maybe kung tutulungan namin siya is siguro tingnan natin mag-raise kami ng amount para matulungan namin yung pasyente na yun, sir. Okay. Ma'am, salamat po. Sana po makapag-communicate po kayo nitong ni Laika Viernes. Nabigay ko na po yung pangalan. Pero yung telephone number po niya, hindi ko po nakuha. Sa messenger lang po kami nag-usap. Ipinapaubaya ko po nasa inyo. At sana po matulungan itong pamilyang ito. Kasi yung asawa niya is regular employee daw na isang mall dyan sa may Tugigaraw. At siya naman plain housewife. Kaya nagbebenta na ata daw ng mga ibang kagamitan para lang matustusan yung pangangailangan nila, Ma'am Rosalie. Yes, Sir Robert. Ganito na lang po. Pwede niyo pong ibigay sa akin yung messenger ni Ma'am Laika, yung nanay, para mag-communicate po kaming dalawa, makapag-usap kami para namin kung ano po yung mga pangangailangan na matulungan man lang kami. Okay, ma'am. Yes, ma'am. Pagkatapos po dito pag-uusap po natin, i-send ko po na po sa inyo yung Facebook account niya para maka-communicate niyo po siya. Pero bago yan, itatawagan po namin siya para namin yung masasabi niya dito sa nakahandang pagtulong po ng Pugad Lawin dyan sa may Tugigaraw. Yung bang Pugad Lawin Tugigaraw alone o the whole province of Cagayan po? Tugigaraw alone, sir. Okay. Yes po. Pero meron kami nag-create kami ng ibang chapter sa other municipality pero hindi pa po kasi namin nawa-work out. So ngayon is Tugigaraw pa lang po yung namin. Okay. Ma'am, maraming salamat po at sana po ang Diyos na lang bahala na magsauli po yung tulong na ibibigay nyo sa batang to. Kawawa naman po yung bata, 3 years old lang. At saka parang yung sakit na yan kasi parang delikado, Ma'am Rosalie. Yes, sir. Nagpapasalamat din po ako at nagkaroon po ako ng pagkakataon sa inyong programa. Maraming salamat, sir. Gagawin po namin ng lahat, sir, ng aming makakaya. Sana po kung ano yung maitulong namin is pagyamanin na lang po ng pamilya. Okay. Itatry ko pong makicommunicate and dalawin po yung pasyente later siguro or by tomorrow, sir. Okay. Ma'am, matanong ko nga pala, kumusta po yung Cagayan dito sa Lindol? Wala po bang masyadong perdisyon o damages dyan, especially schools, ma'am?
Sir, yes sir. Thank God po at ang safe po ang Cagayan sir sa nangyaring lindol. Oo, malakas din yung paglindol dito sa amin pero nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil wala pong anumang nangyari na na nangyari dito na damage. Wala po sir. Thank you so much po sa ating mahal na Ama at ligtas po tayo at pinapanalangin ko din po ang mga nasalanta like Abra, Ilocos Sur, Benguet, Mountain Province, lahat po especially Batanes din po sir, praying for them na sana po ay malagpasan po nila yung nangyaring kalamidad na to sir. Pinapanalangin ko po yun na sana is maging maayos po ang lahat. Yes sir. Okay, maraming salamat po Ma'am Rosalie sa binigay niyo pong kapagkakataon. Once again, thank you po. God bless po ang Pugadlawin na dyan sa may Tugigaraw. Thank you. Yes, Robert. Thank you so much and God bless you too, sir. More power po. Okay. Maraming salamat. DJ Apo ni Ma'am Rosalie Dupo, dito Presidente Apo ti Pugadlawin na Tugigaraw. Ang tigiliplipatan ti Agyaman kini Engineer Neil Jose ti Pugadlawin ni Ilocos Norte, gagiyem keng kamsat. Iso mismo Apo tinangyen durso. Iti biyang ti chapter ti Pugadlawin Tugigaraw ngamin na po amo ni Engineer Neil Jose di nga nagsarita kami di kalmang kunana ket adda digiti dudoktoren na nga naka-communicate kong kunana nga digiti ket miyembro kadeti Pugadlawin na Tugigaraw nga mabalin na mga sistir kadeti ubing agsagsagaba iti Kawasaki disease kunan ni Engineer Neil Jose. Then in pakamutay meta po kadeti ina ni Laika Biyernes maragsakan already digiti kakabagyan na apo nga makamamuti numutibiyang maragsakan daw unay gagiyim kay kabsatso nga uri kadatay kumaapo no kas pagarigan man digitay addaan na po iti mas na 111 na salsaliwanwan kunak kuma nga panagbiag apo tulungan tay kadi very much willing that cargo bus ni Engineer Neil Jose nga mangibadadano naging ganay di Tugigaraw kaditi ipaayo apo nga tulong kaditi anak ni Laika Biyernes nga agsagsagaba apo iti Kawasaki disease gagiyem ken kamsat iso nga no kadi adda mabali na po please lang pakamuyo tinumutibiyang wenno ti ENR online tapno ti kasta coordinate tayo ken ni Engineer Neil Jose makadanon apo nga awan kurang na digita itedyo apo nga tulong kadito nga ubing gagiyem ken kaabsat gaputa agkasapulan pay apo ti maminsan pay kano nga injeksyon him hampay nga DJ ket totally nga mangi ted wenno mangi pasigurado nga malainganen apo dito nga ubing tingunada nasisiyaat ti tumulong ngem deta sikat matulungan gagiyem ken kaabsat digita tao apo nga mas nasalsaliwanwan idi pa nagbiag na please man apo ikantay man apo ti ore pagbasit or basit laing nga tulong digiti basit nga tulong no maornong apo mabali na makatulong kadakwada aglalo iti pan nakasalbar ti biag detoy ubing nga agsagsagaba apo iti kastoy nga sakit iti probinsya ti Cagayan partikular apo iti syudad ti Tugigaraw gagayem ken kamsat pangaasyo apo no adda ti na salsaliwanwan na panagbiag tayo at tulungan tayo man gagayem ken kamsat daytoy nga ubing. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan narud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken nyo adingwen,
Ridad Farm Supply kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kada iti rakinyo aningwen. Ridad Farm Supply nalaklaka di lakuda ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang kada iti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti ili ti Banna wenno iti Ilocos Norte Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Laviñas Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Laviñas Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sa maganda serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabali pay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang deta? No kasapulan niyo ti serbisyo da para ka diti dumduma nga okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Laviñas Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Laviñas Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Laviñas Beauty Parlor, Masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Laviñas Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Laviñas Beauty Parlor ket makasapul ka rin ni beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagon niyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paser ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Okay, tuloy. Ti programa tayong damdamag ni Berto. Okay, iti dito yung gundaway po, mapantayumit kada ti napasaran na ti Region 1 or Luzon na nga ginginet gagayim ken kabsat. Yeah? So, sa ngaili tayo manen na iti biyang ti dito yung gundaway ni Engineer Felander Madriaga. Ti dati apo nga mangidadaulo ti Department of Science and Technology tapno pa ilawlawag tay keng kuana ti kapigsa or anna digiti mabalin nga dadaelen ti intensity point o intensity 7 nga ginginet kasi intensity 7 7.3 ko na but lowered to intensity 7 ada ti ginginet. Okay, once again thank you very much manen apo Engineer Felander Madriaga. Idedad mo agundaway di programa tayo damdamag ni Berto tapno ma-informaran tayo digiti agbuybuya dumdumngeg kada tayo seknan iti intensity or magnitude 7. Ay, okay, sandali lang. Si Engineer Nel Jose muna, gagiyim kayong kabsat, okay? Okay, Engineer, nakausap na po namin, nakasarita men, ti Pugadlawin to Gigaraw, siknan ni ti Detoy, may sakaditi kayat ko kumanga, i-confirmar ken ka, DJ readiness, deti bus mo, nga mabali na mangitunda ka rin tulong, ijay to Gigaraw, Engineer. Okay? Okay, baka mahina ata yung signal ni Engineer Neil Jose kadigito nga gundaway gagiyim ken kamsat ya. Okay, ngamin na po ni Tibugad Lawin gagiyim kamsat na personal nga nim imatanga ko na po no kasano ti panagipaay da iti tulong especially no opening ti klase kada daami namin dadigitay kalamidad gagiyim ken kamsat talagang very attentive when no alerto ti grupo nga mangipaay kadigitay tulong nga gagiyim ken kamsat kadigitay pakaipayan na or masiknan nga agkasapulan iti tulong gagiyim ken kamsat sa dinuman na po nga paset ti pagilyan tayo dumanon na malagibyo apo idi naglaylayos nagbagbagyo dita Cagayan na gagiyim ken kamsat adu nga tulong apo adu nga grupo tinagipaay ti tulong tinagibiyahe Pugadlawin na babayan iti dito grupo ni Engineer Neil Jose isuman na po tinang endorso iti dito problema iti adaan iti sakit nga Kawasaki disease ti ubing may isang ubing iti Tugigaraw isuman na po tinang endorso iti Pugadlawin na Tugigaraw gagiyim ken kamsat ngem hante makontak ni Engineer Neil Jose nagputol diti linya na kabayatan na pagyamanan tayo apo digiti nayat nga tulong kada tayo para di pa nakaidandanon ti programa tayo damdamag ni Berto ken ti programa tinapalabas agyaman tayo ken ni Mr. Ju Agtarap ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap
nga taga Ilba Beach, Hawaii. Nga manakabakasyon da po ita dito siyudad tayo iti Lawag. Ni Mr. Edwin Ancheta manipod ti Toronto, Ontario, Canada. Maraming salamat po. Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Corimao, Ilocos Norte. Maraming salamat sir. Ni Mr. Jewel Centillas manipod da po di Lahaina na Maui, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan iti Waianae, Hawaii. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa, San Jose, California. Prince Jose, iti South San Francisco, California. Juanito Muller, Pariulen Jr., manipod da po di Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Carmela Walker, manipod da po di San Diego, California. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Erlinda Ferminhood, Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Kenti CB Farm, Meno Kalawagan, Belisario Farm, manipod da po di Baresbes, Dingras, Ilocos Norte, babaen kada Mr. and Mrs. Dado Belisario. Thank you very much. Kariti so amin na po nga tumultulong kada tayo para di programa Damdamag ni Berto, Kenti Tinapalabas. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, tuloy-tuloy po ti intay panagdadanggay ti programa tayo Damdamag ni Berto. Kas kung nakita po, sa nga ili tayo manen ni Engineer Felander Madriaga, ti dati po nga hepe ti Department of Science and Technology, dili probinsya tayo ng Ilocos Norte. Tapno informaran na tayo apo, kasano ti kapigsa ti intensity or magnitude 7 nga ginggined gigiyim kayong kaabsat. Engineer, good afternoon. Thank you once again. Ideded mo agundaway nga makainuman da ka iti deto nga aldaw malem iti programa tiyo Damdamag ni Berto pakipusipus deti engineer ket nagidda ka iti screen pakipuligos deti deti telephone camera Engineer Felander Madriaga sir. Okay sir, good afternoon. Yan po. Okay, good afternoon na po Madriaga. Once again, iawat ko ti panagyaman ko iti kaddam manen iti programa tayo ibalik mo engineer yan data engineer. Okay engineer, thank you very much once again. Good afternoon. Good afternoon Sir Robert, kaya kastamat na imbag na oras na kiti apo dumdumngeg kaya nagbuybuya ito'y programa tayo. Iti intero alubo nga makabuybuya na imbag nga oras tayo amin na po. Okay. Base ka rin research when rimwarta ta after dati ginggined nga ng dayeg iti Luzon especially Abra, Ilocos Sur, Mountain Province, intensity 7 tinagpinalan ti pannakarukod tinasaong ginggined. So kasano ti kapigsa
or anya digiti talagang agpigad nga klase ti edipisyo no kastoy ti kapigsa ti ginggined nga mangdaya gidi may isang lugar, engineer? Sir Robert, tatapno mas nga maawatan tayo apo, ibinsabit na tayo dito'y pagrukudan ti PBOX, so kasano dito'y magnitude nga kung kuna tayo, ito'y scale ti magnitude, dito'y ginggined. Tano, dito'y pagrukudan tayo, kat manipod 0, aging gana 81, dato'y kat awan pa ito'y marik na tayo nga panagdayeg o panagkutitidaga dahil laang seismograph ti maka-i-record iti dato, so 0 to 1 intensity, magnitude. Yes, sir. No napang iti magnitude intensity number 2 at dan dito'y marik na tayo nga sang basit nga makaulawan no aregam Sir Robert, mabalinan nga makaperdi kadagitay nalakaunay nga maperdi abambana kasla kumano addaletay matinag abaso talaga mabuongan no yar-arig tayo detoy intensity number 2. Kat nung umato tayo iti intensity 3 isu dito yan detay addan detay marik na tayo nga mangrugin nga dati addaletay maperdi kadagiti abanbanag nga dati asidig tayo aglalo dagiti structures nga daanan kung saan kadagiti ano nasaya at panaka-construct ng structure talaga nga mangriknan Sir Robert makakita kan kadagiti crack ako na tayo ket nagdimanon iti number 3 kasla dati addan iti panagbitak ti bomba, basit a bomba, no arigan tayo, detan addan nga talaga ti makita tayo nga maperdi nga struktura. Aglalo dagiti nagkauna nga balbalay at ayun una kat tipay lang ipipanda nga imbes alandok at kawayan ipabugas na kami iti hollow blocks Sir Robert kat talaga nga kaya nan materjan di intensity 4. No di manon iti intensity 5 talagang dagitay medyo uray mapunata nga medyo nalagda nga buildingan kat mangrik na nga talagang Sir Robert. Okay, sir. Kat kasday iti sumaruno intensity 6 dakkelan ti mabalin nga damage na mabalin pa nga na makita tayo nga panagnanga deji daga no daytoy kat naibato guno asideg kadetay earthquake fault nga kuna tayo. Ket detoy narik na tayo idi laeng kalman intensity 7 detoy tay kuna tayo nga makaramid iti medyo dakkel nga damage major earthquake ti kategoryana deto yan Sir Robert. Okay. Ket kas iti napasamak ijay Ilocosur, di Abra ken agitay mountain province talagang ado dagi struktura nga naperperdin agitay nagpintas pa balbalay ket talagang narsuod sa Robert. Ket isut po na detoy intensity 7 talagang no ariyon tayo palausan tiag sa no nagtakder ka dita ruwar ko talaga maulaw ka no di ka pa matuli din Sir Robert. Tas jay kaya regan na ito intensity 7 ket no linabsan na pa ni 7 na paniti 8 kin agpangato talaga nga major damage, serious damage ti mabalin nga itong dana dito yan. Okay. Ket sa panagunak awan pa di iti nangat nga tong 8 tinapasaran tayo dito Pilipinas. Noon mariro Sir Robert ket 7.8 ang nani dumanon ti 8 dahil napasamak di 1990 Yes. nga nakadidigraan ken nakaperjan ti adong nga struktura di bagyo tamat di dagupan di ti malagip ko 7.8 di kangato na nga intensity Sir Robert detoy dagitoy intensity nga kung kunatayo based kadetay Richter scale nga usaran ti kaadwan ti PBOX tata adda nga min deti kabukbukudan dan
range when datoy intensity scale. Base matla kadatoy Richter scale ngem ngamin ti no apay nga flat nga 7 dayjay nagtundaan wenno nagpatinggaan daytay in pa ulog da nga pagrukudan gapuan daytoy scale ti Peebles, inawagan da daytoy ti PACE, acronym nga PEIS, ano Peebles Earthquake Intensity Scale kunana daytoy. Ti pagrukudan daket 1, 2, 3 aging gana iti 10. Okay. Aging gana intensity 10 ket Roman numeral tinusarda awan daytay point something na ano daytay 1.2 1.5 kasjay awan ti kasyan ano diket 1 to 10 dayjay scale okay. nan Robert. Saan ti Richter scale idi nga adda dayjay fraction na daytay point something na si Robert. Okay, sir. Okay, so yung bang digiti structure, digiti patakder, is there adda diti pagrukudan nga diti nga struktura marami babayan ti kasto yung espesifikasyon, materyales, mixing and sabsabali pa tapno kabalinan na nga terreden ti bagina once nga dumano ni ti kastoy nga scale when no kapigsa ti ginggirend. Meron bang ganon engineer? Actually, Sir Robert, adda daytay kung tayo nga strength of materials, daytay structural strength nga kung tayo iti civil engineering, adda daytay designen da nga kaya nang withstand iti kastoy akangato ti earthquake at damat daytay shock absorber nga ipanda tapno iti kasta kathaan na unay nga mariknada ya pa nag-sway adda dagiti rollers nga ipanda iti foundation dati structure tapno iti kasta kat habang nga ag-move dati daga dati tectonic plates tayo i-negate na when no kontraan na dati pa nag-move tapno iti kasta kat ag-steady when no stable the structure. Actually, the Japan ket halos amin nga buildings the giant, especially the high rise ket addaan iti earthquake rollers. So nga no kitaan tayo iti history ket Japan every day nga adati earthquake dijay as Robert. Ngam dagiti struktura da dagiti buildings daket haan unay nga maapektaran kadaytoy kadayay panagdayeg ti daga kagapuan ta na design dagito yan nga adda daytay kunata nga negation when dayjay rollers dagiti structure na design nga maka-withstand iti nangato nga intensity Sir Robert. Okay. Since adda ti kasjay engineer, depende ka di DJ yung high rise building, let's say 9th floor, 10th floor, 11th floor or nangat nga to pay. So depende DJ kangato or DJ talaga kangato DJ space nga ako pa rin DJ building para ka DJ nga design nga ibagbaga tayo Engineer Madriaga. When Sir Robert, actually the strength na, the structural strength na ket i-compute da ngamin no kwa no kasano ti kadagsen di structure da mismo nga building tapno isumat iti ibagay da nga capacity da rollers or shock absorbers whatever nga measure tapno dito ket ma-withstand na ti intensity nga balin nga expected nga mapasamak iti daytoy lugar kastamat nga kitaan da pwede ti soil bearing capacity kuna na ngamin dijay idaga ngamin ket adda daytay maximum nga load nga kaya na nga bagkatan na Sir Robert. Okay sir, may mga adda digiti resort especially parts of Ilocosur nga nagringat di daga. So how long nga agsubli or how safe digijay nga dagatatan gapu kadati panagungap na gubay dati gingined engineer.
Actually, Sir Robert, kat dati panagbuka, wano panaggungap ti daga, kat mabalin nga permanente datan. No, di pa kat iti sumarsaro nga panaging ginid na mabalin nga lumawa pa Sir Robert. Oy. Kahit nasaan nga naibatog wano asideg iti dati kung kunata yung earthquake fault, kat dagijay isudad kati ikandan iti permanent danger zone. No, kasi nga Quezon. Madida ipalubusan nga mapatakdiran pa iti structure dagi jay kakasya nga klase ti datay nam sa akan datay gingined na pasamak sa Robert. Okay. So uray no awan ti may patakdir dya, is it dangerous para iti papanti tao, posible matna giti uneg or anyaman na hanlang nga tao, even taraken siguro na engineer? Yes, Sir Robert. Actually, DJ kata no kitaan tayo no naibatog nga mismo kala DJ earthquake fault dire-diretso DJ unag tidaga Sir Robert mabalin pa kiti nga agsingaw pa DJ iti steam no kas nga madanuman or maybe agbalinton nga dandanom agbalin kas lakarayan pagbanagan na Sir Robert. Okay. May isa kadigiti kang runaan niya na magdanag iti tao, especially parts of Ilocos Sur, kaya dito posible nga pan nakapasamak ti tsunami. Engineer, no, pay after several hours, adan ti nagbalin nga rakurak ti National Disaster Risk Reduction and Management Council nga awan iti mapasamak nga tsunami. So kasano nga mapasamak ti tsunami, gubway ti gingined? Engineer Madriaga, sir. Mabali, posible nga pasamakan ti tsunami kat no DJ epicenter wala na yung sentro DJ ginginad kat adda iti tao mismo. Okay. No DJ panagkuti deta tectonic plates ang na tayo dati ngamin daga kat adda detay kaslala balsa nga dati unag nga agtatapaw ka detay molten metal iti layers of the earth nga kuna tayo ket deti tectonic plates nga ayan ti nakaiparabawan deti ayan ti dwelling place tayo isu detoy dagiti agkuti ket no addan ti crack na dayjay isu dayjay kuna tayo nga earthquake fault ket dayjay nga plate ket na ibatog wenno at dayjay katingaan ti taaw once nga nagkuti dayjay nga tectonic plate ag-create ngamin iti ripples wenno dakkel nga wave no iyarig tayo kat kaslarete na ibatya ko mga danom sa Robert kung gonem di batya makitan dayjay pa nagdaluyon na ijay habang nga napigpig sa di pa nang gunggun mo dakdakkel day i-form na nga daluyon kasla kasi ti kayarikan na detoy tsunami ngamin sa Robert nga no ti especially no ti movement ay tectonic plates ket agpababa detoy agresiris na kasi nagpababa dayjay danom nga day tingatun na agpababamot nga kasjay so nga ti makita dayjay shoreline kasla agat trust dayjay danom ti baybay ket into na puno na dayjay kapilitan nga agsubling dakkel ton dayjay wave nga maporma na so dayjay makunkuna at tsunami sa Robert. Okay. Base kaditi reports, diti napasamak nga ginggine di kalman na gubway diti Abra River fault line na engineer. So gaputa yung fault line sa Abra, amutemeten mountainous ti Abra, medyo adayo kaditi baybay. Is it possible nga natal na ti baybay gaputa adayo diti nang rugyan ti nasao nga gingined or nag-originatean dito nga gingined, Engineer Madriaga? May isa nga posibilidad dayjay Sir Robert since adayo iti baybay adayo ti tsansa nga adda ti maporma nga tsunami ngem saan mat nga we cannot discount no kas pangarigan dayjay intensity wenno dayjay kadakkel dayjay damage kadayjay fall ket dumanon mat laeng iti baybay mabalin matlaang ag-create iti tsunami. Okay. Kas pangregan. Nga ma-expectaron tayo nga nakangat-ngaton within 8 or 9 dayjay
intensity na kan Sir Robert. Mhm. Okay. Segun iti biyang ti P-Volts no duduma ako nada detoy nga guenggined kay tectonic in origin adaan iti kauneg nga kastoy yung mga ganon na kilometers pa ata yung ginagamit nilang sukatan na sir, according ka dito yung underground water natin is ma-level, di ba? May first level, second level, third level. Is it safe nga ibaga tayo nga no naununeg DJ naununeg DJ Gingined wenno gapuan ti Gingined mas safe tayo dito rabaw ti daga engineer or agpapadala ta? Depende Sir Robert, aglalo no detay intensity na talaga nga nakaraw. Una na piksa DJ movement na DJ baba. At ngamin ti duwa nga mabalin nga movement ti tectonic plates. Mabalin nga agrusod nga agpababa. Okay. When no agresiris da nga horizontal. Kat parehas na gitoy nga delikado habang nga naununag DJ origin, DJ earthquake. Mabalin nga makaepektimas nga risgo aglalo nga maapektaran na giti water table tayo pa mabalin nga kuyuden na nga ipababa matlaan dati water table ti marik na tayo nga insigida kat bumabamat ti water level iti surface water kas kuma iti karayan adagiti wawaig mabalin nga biglamat nga umawan na yun na sa Robert. Okay. Dayjay habang nga naununag mabalin nga naununag met dayjay movement na or either way no oray no narabrabaw dayjay ayon ti origin na no napigpig samet dayjay intensity na parehas lang nga delikado sa Robert. Okay. Okay, so yung nangyayari, di mapaspasama kini surface water nga posibleng agatyan digiti ayan digiti danom, karayan, wawaig, and at the same time bye-bye. Possible nga kastamet ti maparasamak kiti underground water no adaging gined engineer. When Sir Robert kasi DJ movement aglalo na te kunak parusog na pababa DJ movement mabalin nga DJ water table DJ bakit ag pababa pay nga danunon na DJ nakapudpudot nga layer ti earth kasi te kunakon molten metal DJ pagtaptapawan dagiti tectonic plates tayo Sir Robert. No once nga mo tayo nga no ti danom ket napudutan ay ket talagang ag-evaporate no maawan ton Sir Robert. Okay. Yung yung nangyari kahapon, engineer, para siya ti Riknak kasi dakin ti studio di Kalmang ket parang sway hindi hang up and down no di ket ag-sway nga kasjay. So anat ti talaga kada kayo nga expert iti datoy. Anat pa nagkitayo sway diti force or agrusod engineer? More on swaying Sir Robert Okay. DJ movement na. Actually ti agrusod nga min no daduma ket more on volcanic origin. Dayet nga kasla ag dribble ti bola, it's more on volcanic. No dati ag sway nga kasjay, it's more on tectonic. Ngam addamon ti tectonic nga agpababa, especially no DJ ayan na ket iti adda nga iti parte ti taaw Sir Robert. Okay. Okay, so which is more dangerous? Volcanic in origin or tectonic in origin, engineer? Parehas da lang Sir Robert ngamin no nakaroon ay detoy intensity ni tectonic kasla makunatayo nga dakdakkel ti didigra nga mabalin nga ited compared ka ti volcanic. Tani volcanic ket mas nga within the area laeng deti vicinity deti ag-erupt a volcan so laeng iti mas nga madidigraan while ti tectonic ket medyo nalawlawat sa kopen na aglalo na the fault line ket atidog kas katidog deti Marikina fault line kindet oray detoy Abra River fault line ket medyo halos sumilpo ngamin kini Marikina fault line Sir Robert. Okay. So mabalin niya pagibasaran tayo nga rason niya until Manila ket nariknada detoy gaputi ti panaginnasideg ti Abra fault line ken Marikina fault line na engineer. When Sir Robert, dayjay may isang rason no apay nga
hakaslalang Luzon wide di pa nakarik na dito yung ginginad numan pay dito origin na dito abra talagang adda ti epekto na gapuan ng tadya kunakon di fault line gid atid doon nga halos sumilpo kini Marikina fault line, Okay. Sir Robert. Okay, sir, ada dikit belief, diyan mo no, it is we consider as a superstitious belief or proven by science nga adda connection tiging gine diti tiempo, especially igaaw nga kunada or dry and at the same time rain, adda connection na, engineer. Scientifically no kitaan tayo kita mabalin nga adamot detay link na Sir Robert. Gapuan nung amin napudot ti tiyempo, nung pansinam Sir Robert, nung nakapudpudot ti tiyempo, malamang it is the onay mabayag ket aging gined. Napansin tayo the previous days ket talaga nga nakapudpudot. Ti panahon tayo. Ket talaga nga sinaruno detoy medyo kunatayo nga napigsa aging gined. Ket no man pay saan pay nga predictable when no awan pay ti equipment when no instrument nga makaibaga makai-predict no kanon to ti sumaron ng aging kinad nga no kitaan tayo ket mas nga niging kinad ti after effect dati kinapudot ti panawan. Okay. Awan pay tinapuutak mo niging kinad after iti kalamiis ti tiyempo, Sir Robert. Okay, sir, kanagitoy nga al-aldaw, dito pa naggingined na, adda ka dito digitay maibaga nga mabalin nga sabalipay nga epekto ti gingined, especially di aftershocks. Is it possible nga di aftershock ket napigpigsangim DJ first one, DJ original nga panagdayeg, engineer? Yes, Bumbo Robert. We cannot predict. Wante ko na tayo nga maditay sigurado nga na ti aftershock nakapkapsok kuno mabalin na napigpigsapay. But the tendency is panunutan tayo nga mabalin na napigpigsa dati sumarsaruno nga aftershock na. Gapuanan ta dati fault nga kunatayo at the earthquake fault di tayo amo no kasano ti extent ti damage DJ baba DJ mismo nga tectonic plates taamangan no DJ panagreseries na itinabiit ket adda pay laeng wenno basit laeng DJ mang tengtengel kadati may sa plate mabalin nga agrusod wenno agkutimanen itinapigpig sapay mabalin mat nga no nagplaster lakit din nga adda ti mang sanggan kadayjay kadagitoy nga donga plates nga nag-green series ket mabalin nga addalat tamat aftershock na babasit ngam expectaran tayo latta ngamin sa Robert nga adda diti sumagmamano nga aftershock o either napigpigsa when no babasit laangan sa Robert. Okay. So dapat pala hindi hang balbaliwalaen ti may ibaga nga aftershock na mabalin nga napigpigsa nga DJ original. Wano di muna nga panagdayeg depende di sitwasyon iti onig ti daga, engineer. Well, Sir Robert, kaslamat iti bagyo dati no makita tayo na limabas ni bagyo napigpigsan ti epekto dati storm surge na kuno nakaslakas jemat ti kayarigan na ti gingined aglalo no te kunakon no talaga nga nakaro dayjay panagnangana dayjay ayan ti tectonic plates ket saan tay nga mabalin nga baliwalaan dayjay sumarsaro nga aftershock sa Robert. Okay, there are reports nga maybe marik na ti aftershocks digdi ka ba gingined within 2 to 3 days. Is that possible or mabalin nga atindog pa, engineer? Mabalin nga at atidog pa sa Robert depende laangan na kunakon no kasanot pa nagplaster na nagiti tectonic plates ket sapay lang kumata nag-lockdown ada ko nato ada kasla Lego parts kuma nga adda deti locking system na ket no once nga madipay nag-lock mabalin nga adda pa iti panagkuti na panag-reseries na sa Robert.
Okay. Pagka aftershock sa digiti sumaruno, engineer, possible nga di talaga yan ti kapigsaan na, nagsentro na, isumidlat pa kapasamasakan na. Kasi ay parang may report kanina na yung Suyo, Ilocosur, may nangyari ding aftershock na parang malakas intensity 5, engineer. Depende matpay da jay tekunakon, agdepende lang ta kada jay plaster da jay nagkuting na tectonic plates kino kasano ti panagkaiwayat kuno panaguyas dati kunata yung earthquake fault mabalin nga iti sumaron ng aftershock na pigpigsan na jay sa bali bangir. As compared kada jay original nga main quake, Sir Robert. Okay. Sir, maraming salamat. Irindad mo manen yung gundaway. Amok nga ado di kitay na pidot, di kitay agbuybuyag, dingdingig kada tatata, especially di jay saan niya pa ng baring-baring kariri aftershocks. And at the same time, di kitay information, panggep itiging ginid. But no, addape, di kitay kayat mo nga i-share kariri agbuybuyag kada ta, itidating nga gundaway. Po Madriaga, please go ahead, sir. Go ahead. Robert, thank you very much. When po, laglagi po tayo mga etikastoy nga didigra mapaspasamak at adadigitay aramidin tayo ng earthquake drills, surutan tayo, dahil tapno etikastak at nasesif tayo matlaan, aglalo, no, at dati iti unagti struktura, aglalo ti high-rise building, surutan tayo digitay safety protocols nga insurod na kada tayo, tapno iti kastakat maprotektar matlaan digitay bibiyag tayo, aglalalo kat iti kasti nga pasamak kat talagang awan iti kuna tayo nga panakaisubli na pay dahil original nga estado iti biyag tayo no kasi nga iraman tayo iti didigra aglalo iti detoy ginginad ko na Sir Robert. Okay, once again, thank you very much Engineer Felander Madriaga. Sapit sang ka nga maumuma nga kang kanayon mi nga tawtawagan para kariti kasto nga informasyon nga ma-share tayo kariti viewers tayo. Thank you po and mabuhay po kayo Engineer Felander Madriaga. Mabuhay din, Sir Robert. Okay, so di po ni Engineer Felander Madriaga nang ilawlawagan ako. So hunting nga laing-laingin ti aftershocks gigigim kayong kabsat. Hamoy baga, Jemet Abra, ti naging ginadandan na pigsa, no, aftershock, Jemet lang, gigigim kabsat. Depende apo jay tectonic plates, plaster apo kano ti uneg tidaga after di jay ginggined, gigigim kabsat. In Ilocosur, ada di kita may ipapakita apo nga nagringringat jay igid baybay, di kita apo ket unsafe. Hanga safen nga lugar dito depende DJ pa ng check apo di kitay otoridad, especially apo di kitay taga P-Bolts or masikna na po itibiyang ti environment when no aglawlaw tayo. So DJ ti gagim tayo gagim kayong kaabsata ti panangi padanon mi kada kayo tapnon ti kasta mainformaran kayo kasanot kapigsat intensity 7 yung pala kaya na nga rebayan na po ti may isang building sumit lang dapat di kitay baro nga struktura baro nga balay nagtingig narpuog gagim kayong kaabsata especially churches kasi digiti churches apo kita ada digiti 100 years ditan ada digiti yung mga dalubhasa na inhinyero kunada digiti struktura gagiyim kay kalsat yung 50 years nga panakausar na medyo may sinasabi na yan kasapulan na po iti panang check ti structural engineer no safe pay when no saan gagiyim di ba yun yung mga problema yung mga old buildings especially schools yung mga gabaldon kasi agkontra apo yung digiti modern structures 50 years gigiyem keng kamsat ito namang old structures nga proteheran na po ti gobyerno gagiyem keng kamsat handa nga kayat nga marakrak even rangtay malagi piya po dito rangtay dito barit nga nagbaling kontrobersya gapo iti widening ti Department of Public Works and Highways dito Gabaldon Building iti Central Elementary School iti Lawag Central gagiyem keng kamsat di ba naging yan gagiyem keng kamsat saan ba yun National
National Historic Commission. Sila po yung si isuda apo digiti mang proteher kadagito yung buildings gagiyim keng kabsat. So agkontra ngami na po tibiyang di siyensya, especially in inhinyeriya, gagiyim keng kabsat, dapat digito yung maideklararen nga condemn or unsafe. But gaputa adda ti linteg nga preserbaren digitoy babaen iti linteg nga nang buangay po ti National Historical Commission na gigigim kay kabsat nga mabalin nga garawen ni inhinyero ni obras publikas di nga rin tinapasamak yung Spanish Bridge barit malagipyo nabanbanata na po digiti taga DPWH First Engineering District dita no apay nga nirakrak da ket rangtay nga proteheran na po ti gobyerno babaen ti National Historical Commission gagiyim kay absat. So yan po yung medyo nagkakasalungat agbabangga po nga linteg or panang tagiben ken saan nga panang tagiben. But dukas jay, especially eskwela. Yung Gabaldon School, Gabaldon Building, di ba? Yung Gabaldon Building pre-Spaniard pa di jay gagiyim kay absat. Safe pa nga rod, nga pagyanan di kiti ubing nga mapanagadal no kas pagarigan, So ti aramiden tatta po ti biyang tinhinyerya di kiti engineers, mabalin mo nga i-restructure DJ kasjay nga building gagiyim kay kabsat ngem tuladem DJ original nga kita na nga kasla kadiri pas pasamak. We have the church in Dingras gagiyim kabsat di ba kasjay tinaaramid bell tower in Bacara yun din ang ginawa. So medyo narigat apo ti sitwasyon ti mang restructure when mang repair mang dagdag ti strength di kiti kastoy apo nga proteheran ti National Historical Commission gagiyim kay kabsat. Okay, thank you very much kadite viewers tayo ni Ma'am Elis Tamayo, Ma'am Mili Espirito Agtarapa. Thank you for watching. Arnel Anchete Italia, ni Dema Paulino, ni Dorocio de la Cruz, Barangay Chairman Generoso Palomares, Barangay Saludares, Dingra, Ilocos Norte, Ruena Lynn Francisco, kasapay ni Maria Luisa Eusebio, kay ni Rickmar de la Cruz. Maraming salamat. Dito na po ti pagguduan ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz, kinadwak ni Maki Paulino Agustin, iti technical control. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes ti amin na sangapada, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Irideto nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo, hindi lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ka, ginaturalesa tayo, no? 90% met ka di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yun, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabalin nga dengue kadakwada ng napigsada handa gurigor handamet nga makarik nga timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong.
Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Bali, ako mablaw kami papagayam, iti nagasat ng malim, ti Huwebes tayo amin na sa ampada. Yawis mi ka na kayo, ti may isang oras nga panakaidanon ti programa tayo, ti napalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Sa balimanin nga surat, hindi patangatang iti detoy nga malim papagayam nga nakaypalaunan ti pakasaritaan ti biyag. Kenayat. Ngem kasangwanan ngayon ti rugyan nga ibasa detoy nga surat, pagyamanan tayo iti sumaganad. Thank you very much kada Mr. Ju Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap, manipo di Iba Beach, Hawaii. Kastapi ti panagyaman tayo di CB Farm, iti Bares Besding Rasilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario. Agyaman tayo ken ni Edwin Ancheta manipod di Toronto, Ontario, Canada. Agyaman tayo pa ken ni Erlinda Perminhood nga taga-barangay Nagdikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Curimawi, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Jewel Centillas manipod Lahay na Maui, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan iti Waianae, Hawaii. Ni Friends Jose iti San Francisco, California. Ni Carmela Walker manipod San Diego, California. Ni Mr. Loreto Tamayo ken ti sibubukel nga Tamayo family iti Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Moller Fariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka,
ngem di kalidad ang materyales, magatang iti GAMR Construction Supply. Katuanan yatay ibasa wenurugyan dati surat kablawak man tinaragsa ka pa nagbibuya ni Ma'am Eloisa Guerrero. Thank you very much. Hindi pa nagbibuya Ma'am Eloisa. Ti surat nga ti padayawan niya ibasa iti deti nga maling papagayam ket surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biag kenayat. Ngayon patulod ti may sa apagayam nga kayat na ti paawagan iti tangatang iti nagan nga Evita. Naisaguday iti surat ni pagayam tayo Evita, tinapalabas ko, Manong Robert. Umunati amin, Manong Robert, kablawan ka, iti nagasat nga malim mo. Kastamit ten, iti kadwam, iti technical control. Naawis met, ito'y pagayam mo. Nga umay, mangitaklin, iti detoy. Napalabas na iti detoy nga programa. Barbaring manlaeng, di kadi makangig. Ket mabalin nga, pakapidutan dati adal. Nupay nakababain, kinamok nga saan, nga maawat, ti kaadwan, tinapalabas ko, wenno pakasaritaan ti biyag ko, pagayam ko. Sapay katagiti padak nga dumdumngeg, tasaandak nga kagura, ngem numan kagura dak, da kayo ket maawatak ka. May saak nga inanak. Ngem ti ayan nga pagdaksan, pagayam ko diya kamuno siya sino ti amak. Masansan niya mang mangig ko nga maipadpadamlit wenno maipalpalapayag kanyak nga siyakit lubwag ti daga wenno awan amana nupay awan ti may bilang wenno nariingak nga amak nulanga na idumdumaak wen kabsa adu digiti mga presyar iti langak sipud pay idi ubingak aginggang idi maddanak iti tured kenumisungan akem ititawin ko nga sa nga pulo ket dua. Ditan nga nagsarudsudak iti inak. No siya sino ti amak, ken no kasano nga naitawa kiti lubong. Dito yung kinumprontar ko ni Nanang. Nanang, apay nga sipud na yanakak kitawan ti makitak nga amak. Apay nga dududwa talayang iti deto nga pagteengan. Deto yung pagteengan nga intaop upaan. Siya sino nga talaga ti amak. Balikas ko ken diretso ti panangkita kiti inak. Ngamin kabsat ko nupay naganuspay tinakim ko kadidi agundaway. Addan digiti tiyempo nga maburudak kadidi tao ti lawlaw ko. Ngem jaklaeng maibuang. Nisurun ken pungtot kadakwada. Aglalalo numang mangig ko ti balikas nga siyakit lubwag ti daga. Timmao nga awan ti amana. Saan lang nga digita? Adupay nga sabsabali nga pananguyaw wenno pa nang ibaba iti kinatao. Nga may sa detoy kariti, mangburburi-buri ti kaunggap, wenno mamagburbure kiti darak. Nabayag sa ko na uray ti sungbat ni Nanang. Inulit ko ti saludsod. Siya sino ti amak? Apay nga. Kaslawan man laing ti kabkabagyan tayo ti deti nga lugar. Awan ti may bilang nga kabsat mo, awan ti may bilang nga kasinsin mo. Estranghero tan or arigen iti deti nga lugar no pay nabayag tan Nanang. Kinunak.
Nagdumog ti inak. Apagapaman. Ngem kalpasan deta pa nagdumog na inyangad na tirupa na. Nakitak nga nabasa digiti mata na. Nagluwa. Babawi kiti ti bagik no apay nga nagdamag kiti inak gaputa maasyanak. Diyak ipalubos wenno diyakas ledyak maawat. Nga babae ni ti saritak ket agluwa ti babae nga nangiparswa wenno nangyanak kanyak. Manong Robert. Nupay kasta gapu iti kalikagum ko nga maamuan. Kastoy ti simmaruno abalikas ko. Apay ngagsangit ka nang. Nasakit ka di para king ka nga damagik no siya sino ti amak. Nasakit ka di nga lagipem when no ibagam kanyak ti na siya sino ti nagtaudak. Kinunak Manong Robert nga maibuyog akon gaputa agayusen digiti luwa ni nanang iti pingping na. Nagtimek ni nanang ngem kasla managerger ti buses na. Anak ko, kasla sa anak pa nga nakasagaan na amang sumpat ken ka. Nabayagin na plan-planwek nga ipudno. Tipudpudno nga kinatao. Tipudpudno a kinasyasino. Ngem kasla maawa na nakitipigsa. Ngem gapo anak ko tagdamag ka. Dinggem nga rudkit sa laysayik no kasano nga naitao ka. Balikas ni nanang. May sa akmet nga inanak. Karigin na pobre nga naganak kanyak. Manalon ti amak, agtagibalemet ti inak. Gapoy ti rigat ti biyag kayat ni nanang winuday di nanang ti tumulong kinitatan. Napanunutan na nga ibiyahe di kiti maapit wino maburas da nga nateng, iti na duma-duma a lugar. Agingga nga, napanunutan ti amak, ken ti inak ti. Agibiyahe pa yen kadagiti sa bali a produkto nga kastiso ka, basi ken arak. Deti ket babaen iti panagturong deti probinsya ti Cagayan. Kang runaan na digiti masungad nga ili ti Cagayan. Nga asidig iti probinsya tay nga Ilocos Norte. Ngemidinta, agnay-nay tinapintas nga negosyo datatang kaninana. Nakapungtot ti maysa nga padada negosyante. Nga isutin mo na nga akin negosyo iti. Kasta nga produkto. Tisuka basi kenarak. Dita anak ko nga pinagaramidan dati dakes. Inrantada nga pinadungparan dalulo ken nilulam. Natayda nga insigida iti lugar na kadungparan da. Naiwarwara digiti nateng. Nagayos digiti basi arak ken suka. Gapu iti pan nakaperdi digiti galon. Naudatal ti inak. Kastamet tiniti amak iti igit ti kalsada. Apangururayan da iti luganda. Rumrumori diti investigasyon nga nairanta ti pan nakapadungparda. Gaputa mismo nga ti karibal da iti negosyo. Tinangdungpar kadakwada. Nupay kasta kasla na balikog ti investigasyon ket naibaga nga lus direksyon tilugan nga nakadungpar kadakwada. Nga nagkarga amet laeng iti nagduduma nga klase ti produkto wenno kapada digiti produkto nga ibiyahe ti amak ken ti inak ka. Palawag ni nanang adadda nga ng digos kadiri mata na iti lulwa. Nga no arigek Manong Robert ket kasla taawen nga agtatapaw ti tao-tao digiti mata na. Numanen punasan na digiti mata na. Numanen amlidan na ti agong na. Kadagidi nga gundaway. Kayat ko idi nga pagsardingen gaputa natukay kun san ti matmaturog a kinaliday ti riknana. Ngamin tuloy na tinagbalikas. Idi agmay sa akon iti biag.
enalanak ti ikit ko. Nakipagnaedak kadakwada. Ngaman yan tayo di bumalasita ngak. Agtawinak nga tayo diti sa ngapulo kitinem. Nirames nak ti kasinsin ko. Wenanak ko. Rinabngis na ti dayaw ko. Nabartik deto idi kat tinaramid na ti kinaykayat na kanyak gaputawan ti gaway ko. Napanunot ko tinagtalaw iti sidong ti pamilya nga nakipagnaedak. Tilada lugar nga napnapanak. Aging gana nga naitundaak iti syudad. Syudad ti Angeles, anak ko. Nagtrabaho ak iti maysa nga diskubar. Gaputa iso tinangitundaan ti kinakuyog ko kanyak. When naranyag ti uneg ti bar no iti rabii. Kaslaawan ti problema. Kaslaawan ti manglamlamot ken ka nga dake sa pasamak iti kalman mo. Ngem no rumwar ka iti bar. Makitam ti mangliweng-liweng nga sipnget. Nga kurang na lang nga alununen na ka. Dita anak ko nga, naamamok ti maysa nga Amerikano a soldado. Gapu iti kalikagum ko nga, maikan ti biyag ko iti kay papanan wenno naray-ray-ray pa nagbiag. Kabsat. Wenno anak ko. Nagbalinak nga kaya na ya ti soldado nga Amerikano. Agingga nga nabukel ka. Ngem napaayak iti kalikagum ko nga mayaon iti pitak nga nakailumlumak. Ngamin, pinanawan nak ti soldado. Saan ko nga amuno sa dinno tinapnapanan na. Gaputag dadagsena ko ni di. Adda digiti mangibaga a parigreg ka. Wenno parigreg ko ti sikog ko nga si kadeta. Ngem sa anak nga imanamong. Pinilik tinagawi di ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Awan ti ammo kapapanak. Diyak kayat ti agsubli ti lugar nga nakayanakak. Wenno ti ayan digiti kabagyan tinaganak kanyak. Gaputa indadanes kenin romendak. Nagpalpalailang ak tinumano arabi ti sentro ti ili. When agingga nga may sa abaket tinakakita kanyak. Bayat nga nakaturog ak iti may sa waiting shed. Dita nga inyawis nati, panagturong ko iti balayda. When, nagturungak nga rod iti balayda, nakipagnaedak iti numano arabi. Nagsapulak iti trabaho, ngem kinunahan nga makapadakes kanya. No, agtrabaho ak gaputa agdadagsena. Naginnanos kami iti baket, kang runan na iti pananganos na kanya, iti pa nakipagnaed ko keng kuana. Aging ga anak ko nga inpas ngay ka. Edi pimusay, wenno idi na ipasngay ka, sa ano na yan na nagbayag, pimusay ti baket, gapuy ti pulmonya. Ditan nga, agkarada pakmanin iti rigat. Ebita anak ko. Basit ka pa idi. Isu nga, saan ka nga mapanawan? Awan ti sa bali nga panggidak. Awan sa bali nga pamataudak. Sinublianak ti. Dakes nga aramid ko anak ko. Ti dakes nga aramid ko. Nga isu iti panagilako kiti apagapama na ragsak. Maderderen ti pusok manong Robert nga mangdingdingeg.
iti palawag ti inak. No kasano ti panagarubos di kitilwa ni nanang, kastamit kanyak. Naudi nga balikas na ti punana nga panagilako na ti apagapama na ragsak, tapno mabiyag na. Inarakop ko ti inak Manong Robert. Inarakop ko ti nakairi-irot. Wen kabsat ko. Nariknak ti biteg ti puso na. Nariknak digiti anang sabna. Wen. Digiti angis na kaslalalawen na gaputa. Maadi-adin ti panagarubos digiti luana. Manong ko na asyanak iti inak. Na asyanak unay-unay. Ngem dita nga napanunot ko. Nga isumit laing nga adu digiti manguy-uyaw kada kami. Isumit laing nga adu digiti manggurgura kada kami. Gapoy ti deti nga aramid ni nanang. Kinagpayso na kabsat at dapay digiti gundaway nga dalalaki nga umay. Iti upaan mi abalay. Papanawin nak ni nanang wenno. Adda ti kasla ibaon na kanya. Mapanak tumet. Get inton sumang petak kabsat. Agal alistuda nga rumwari ti kwarto mi ken ni nanang. Adda pwede kiti gundaway nga siyo uyos pa'y laeng ti lalaki. Napya ko mga rod no may maysa nga lalaki. Masukan sukat a lalaki Manong Robert. Kasangwanan papagayam, nga ituloy tayo dito surat ni pagayam tayo Evita. Pagyamanan tayo di kiti sumaganad, nga tumultulong kada tayo iti panakaidanon ti programa Tina Palabas. Agyaman tayo di CB Farm, wenno Kalawagan Belisario Farm, iti Bares Besding Ilocos Norte, babayan kada Mr. Dadu Belisario, kani Mrs. Janet Belisario. Agyaman tayo pa kani Ma'am Erlinda Ferminhu, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kada Mr. Ju Agtarap, kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap, Manibut Iba Beach, Hawaii. Thank you kani Mr. Edwin Ancheta, Manibut ti Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much kani Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, iti Corimao, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Jewel Centillas, Manibut DJ Maui, Hawaii. Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Friends Jose, iti South San Francisco, California. Ni Juanito Muller Pariulen Jr., Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Carmela Walker, Manibut, San Diego, California. Ni Ma'am Ellis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Kani Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Dahito yan, tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Labinyas Beauty Parlor,
Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabali pay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang deta? No kasapulan niyo ti serbisyo da para ka digit idumduma nga okasyon. Nakasagana digit isem nga agpapaay ti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo itinalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan, iti Patak Road, Paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapul ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagon niyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti Paset ti Patak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Kasangwanan niya ituloy tayo, dito surat ni pagayam tayo Evita. Happy watching, ano naragsa ka pa nagbibuya kay ni Ma'am Rosel Osvaldo po dita, Tugigaraw City, probinsya ti Cagayan. Thank you very much ma'am. Ni Mr. Onofre Durupan, Manikuti Wayanay, Hawaii. Ni James Guerrero Dumlao, Kayong dita Paway, Ilocos Norte. Kay ni Ma'am Amida de la Cruz. Thank you very much. Iti pangkidangdang kayo di programa tayo tinapalapas. Ininot nga naglawag, tinalidem, wenno jak may isapulan ti sungbata sa ludsod. Babayan iti palawag ni nanang. Dinamag ko iti bagik. Kagurak ka diti inak. Ipakitak ka diti rurud ko ken. Panangipalakib ko nga dakis ti araramiden. Nga isu nga adu diti manggurgura kada kami gapu iti aramid na. Dito'y pa nga naamwak nga pinagtalaw da kami iti balay iti baket. Nga nagbalin nga sarukod na iti tayanaknak. Gaputa kinarelasyon kano ti inak, ti anak ti baket, nga dani ti asawa. Nga dita nga, pinarakrak da ti balay, tapno pumanaw kami. Nga isumit ten, tinakaisadsadan mi ti sa bali a barangay wenno lugar. Nga isu iti pagupupaan mi ita iti balay. Maysa nga bunggalo a basit, adaan iti 2 kwarto, pagayam ko. Mas dawak met kadigiti nga gundaway no sa dinno ti pagalalan ni nanang ti pagbiag mi. No sa dinno ti pangalalaan na ti pangupam iti balay nga pagiyanan mi. Iti uneg ti balay, Manong Robert, agkairwara dagiti pagpapintas. Make-up kit nga kunada, pagpasigar ti kurimatmat, lipstick, pulbos. Ken digiti arwaten a nakikiting nga isutius usaren ti inak ka. Naglabas digiti aldaw pagayam ko. Nagtultuloy digiti umsi wenno kasla kaariyek ta kami, dagiti karuba mi. No nakasangpet akon manipod ti eskwela sa anak ko na rumrumwar. Ore pay no adda digiti gagayem ko nga kayat kumetida nga kasarsarita wenno kaayayam sa anak ko na rumwar. Ngamin kabsat tunggal rumwara ket kasla rumsik wenno agsidsidir ti mata, dagiti karuba. Wenno saan ket kasla mangat katawada.
At napay digiti gundaway nga, mangig ko ti kastoy. Nalapsat manin detoy. Sigurado nga, naangsig tumanin ti arubayan da. Ngem sigurado nga, adun tumanin ti customer na nga mapaniti baleda. No maabot na ti, edad na, duwanton ti mabalin niya, pagparausan iti deta ka balay. Balikas digiti sabsabali. Dita kabsat nga, itarengteng kuntun ti agawid nga agdumog. Ket no adda akto ni ti balay mi, mariknak tulayengin ti panagar-arubos digiti luak. Kayat ko asidiren ti inak. Kayat ko nga iparupaking kwa na nga makapungtutak kadagiti mangmangigak. Ngimadda ka di kabalinak, adda ka di puwersak, idinto nga inpalawagnan nga aramiden na ti kasjay. Tapno laeng may sakad na ti panagbiag mi nga dwa. Manong Robert. Gapo iti jak maawatan nga sitwasyon ti biag. Uray no isudaytan iti pakaumumsyan no pakauyuyawak. Inrekep ko digiti matak. Sinelselak digiti lapayag ko tapnon ti kasta jak makita digiti mangumumsi. Wenno aktwasyon ti tao nga saan na may kanatad kanyak. Sinelselak metten digiti abot ti lapayag kutap no jak mangeng. Dagiti makalai sa garakgak. Kastameten na sasakit na balikas. Inawat kulatan no anya digiti panguy-uyaw da kada kami. Keninawat kumeten. Indawatak ti pamakawan ti basol nga aramiden ti inak. Manong Robert. Alisto ti panagtulit ti aldaw pagayam ko. Wen kabsat ko. Adda ki din iti third year high school. Iti tawen ko nga sa nga 15, Manong Robert. Kabsat ko uri iti uneg ti pagadalan. Saan na mailingid. Digiti damag kontra kininanang. Sungadda digiti kakaiskwelaak nga. Saandak pa yan nakayat nga asitgan. Saandak pa yan nakayat kakuyog. Uray digiti mangisursuro ket kaslasyak pa yan ti sentro ti saritaan. Agingga nga iti may sa agundaway, kinasarita nak ti advisor ko. Evita, agbati ka man pay laeng ta, agsarita ta. Kinunana, nagdanagak Manong Robert. Amangan tadda ti damagin na kit mo ti sungbat ko. Idi makapano amin di ka klase kito ti classroom. Pinaasilignak ti lamisaan na. Pinagtugaw na kiti sango na. Madmadlaw ko evita ket kasla ipwerpweram ti bagim kaditi ka eskwelaam. Madmadlaw ko nga ta numadama ti klase tayo ket adayo ti turong dagiti matam. Kasla adda na unay ka pampanunutem. Kasla, adamang burburibur keng ka. Nga amok nga isu nga saan mo nga mayulo digiti leksyon. Bueno, adalin tayo. Ada ka di problema? Saludsud ti mangisursuro, Manong Robert. Saan na ka nagtimek? Saan na ka nagsao? Diyak maungap digiti bibig ko iti daydi agundaway. Inulit ti maestra ti saludsud. Anya ti problema. Apay nga kastoy di kiti mag-obserbarakin ka. Kinunana. Kabsat ko iti dedi agundaway kayat kukuman ti agpudno iti maestrak.
Ngem naon na anak manen ti panagsangit. Naon na anak manen ti mariknak nga sa emken pait. Nga dita nga, nagarubos di kiti luwak iti sangwanan ti maestrak ka. Apay nagsangit ka. Aanyaya ti naragsinunay nga naibagakken ka. Adda ka didakes nga. Naisao kiti panagsaludsud ko na niya ti problema man ako. Balikas ti maestra. Manong Robert, kaya't ko idin tirumpwas wenno tumakderi ti tugaw ko. Tapanawa kun ti maestra ngem naalak ti nagbain. Agingga nga nauray ko ti kastoya balikas. Ento numalem. Ibagam ken ni nanang mo ta umay nakasundwen. Ento no awanen ti tattao dito eskwela. Kaya't kung agsasarita tayo nga talo. Kaya't kung nga malawlawagan digiti maobserbarak ken ka. Mabaling ka di. Kinunak. Wenno kinuna ti maestra kanyak. Gaputa saan na nga mauray ti sungbat ko. Agawit kan. Ngem namnamaek nga. Ayabam to ni nanang mo wenno may to agpasyar ni nanang mo. Tapno, agsasarita tayo. Bulon kon tinagin inaya da timmakder. Nakadumugak nga rimwar, manipo di kwarto mi, idi pagadalan Manong Robert. Idi sumangpet iti balay nakatugaw ni nanang iti mismo nga lamisaan niya ing kampanganan iti pangaldaw. Ape nga nabayag ka. Nabayagin nga nakitak nga si mangpet digiti padam nga agad-adal ngem awan ka pa Anya ti nakaibayagam Evita. Balikas ni nanang. Dituyen kabsat nga inasot ko ti amin-amin nga sasainek wenno amin-amin na naburod ko. Nanang, saan laingin niya di ti lugar tayo ti pakauyuyawak? Uray ni ti unig ti pagadalan. Amom ka di nga kinasarita nak ti maestra ket kaya't naka nga makasarita. Nakigtot ti inak. Apay, anyang banag ti pangkayatan na nga pangkasaritaan kanyak. Kinunana nga kaslamit makapungtot. Saan ka nga agpungtot? Saan ka nga agbusor? Amok nga tinamagin da ket ti saan umisungar aramidem. Naobserbanan na kano ti maestrak nga maikulkulengak adda na oneg a pampanunutek. Jak makapagulbod. Agpaiso na nang maburibura nak tunggalad dagit uneg ti klase gapo kaniti pamabain wenno pa nakaumumsik. Wenno pa nakailang langit ay ti deti nga lugar. Numabalin ket mapanak iti uneg ti abot tapnon ti kasta ket awan ti tao nga makakita kanyak. Tapno ti kasta ket awan di kiti makita ka tao nga mangbingmingming mangkitkita kanyak. Kinawan di kiti balikas sa mangigak. Nga di kiti ket mangsairunay tiriknak nanang. Iti din nga aldaw, Manong Robert. Jakon nagsubli di pagadalan. Pilpilitin nak ti inak nga pasaray pa yan agungit. Ngimpulos nga di na kun mapilit. Mamati ka man wenno saan, ti si bubuke labag nga nagyanan di kiti kwaderno. Wenno notebooks ko. Inpuor ko ida. Inlunod ko ti lugar nga paggargarawak pakiramanan ti pagadalan nga pagserser ka. When Manong Robert, jak kayaten ti rumwar, agaklat ta ni dooneg ti balay.
Uray no adda ti baon ni nanang kanya ket jak kaya. Uray adda pa yung lalaki nga umayo ti balay mi. Ket adda pang ibaunan na kanyak tapno maramid dati kayat nga araminin. Uray mangmangig kun ti kanal buog wenno anya nga. Klase ti unit uneg ti kwarto. Agpakpakutibay nga klatan. Kot ti maklatan digiti luluak. Kaslag mauyong akong kadigdi nga gundaway, Manong Robert. Mamati ka man no saan. At damay sa idi nga gundaway nga, napetpetakon ti putan ti kutsilyo. Maniko di ti kusina mi. Ngem rimwar ni nanang ket dita nga, Evita, anya ti pampanunutem? San mong aramiden ti mangdangran ti bagim? Ket ginamatan na ti takyag ko nga nakaigem, iti kutsilyo. Papatay ka din ti bagik, manong ko. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tayo pa'y, digiti sa balipay, nga agbibuya ka datayo iti dati nga gundaway. Naibag nga malim, kinaragsak pa nagbibuya, ken ni Armida de la Cruz. Ni Mr. Hill Paraiso, manipo di Apari Cagayan. Naragsak nga malim mo, nagasat nga malim mo, friend Hill Paraiso, dita Apari. Ken kasta pa'y nga kablaawan tayo ni Belalyn Galsute Malasig Retotal. Thank you very much, iti panagbibuyam. Nairot ti panang petpet ni nanang kadagiti pungwa-pungwak nga nakaigem iti kutsilyo. Nga imbatog ko idin iti batog ti pusok tapno iduyok ko. Kayat ko agibusanen ti jak maaawatan na sitwasyon ti biag. Kang runaan na iti pan nakauyaw mi nga agina. Ngem napigsa ni nanang ket naakal na wenno babaen iti pigsa na ket natnag ti kutsilyo apet-pet-petak. Dito'y nga nagtimek ti inat. No mapapatay mo ti bagim, malpas ka din ti problema.
No mapapatay mo ti bagim ket panawan nak. Talikodak ka din ti aramid ko. Laglagipim evita anak ko. Sarsaru kusukek tinarubrub nga apoy. Masinsinit ti bagik. Ramramasek digiti beggang. Tapnon ti kasta. Maikak ka ipapanan. Tinabati nga paset ti biyag. Para kanyak ken paraken ka. Apay nga dinak maawatan. Balikas ni nanang. Manong Robert. Anya ti saan ko nga maawatan? Saan ko kadi nga maawatan digiti? Balikas digiti tao iti ruwar nga mangibaga nga. Mangipukpukaw iti pampam, puta, pukpok, ken sabsabalipay. Diyak ka di maawatan digita nanang. Balikas ko nga kasla numingar. Amok. Amok amin digita. Apay anak ko. Si kalakaditi agsagsagaba. Si kalakaditi makariknay ti sakit. Sa nino ti pangalak iti selselte ti ngiwat ta. No diyak karamatin ti bagik. Ado digiti mas na daldalos nga pagsapulan ngem ti pararamidem. Apay nga di mo padasen. Apay nga di mo lapsuten ti bagim. Wenno yaon ti bagim iti pitak nga nakailumlumam. Sidir ko ken ni nanang. Simmong bat ket kastoy ti sungbat na. Ere kastoy nga nagbalin nga pagtengken pasamak ti biag ko. Nangatapay anak ko, tao nga agtalik kanyak. No ni Rames naktupay ti mismo akasinsing ko. Anyan tuket din digiti tao nga makaamu kastoy ti aramid ko. Sa anak tungatang agbalin nga kaslabambanti ti panangkita daw no lugar nga papanak. Maawatan na ka di evita anak ko. Nagkulpa kariti panagrason ni nanang. Siyak tinagpakumbaba. Siyak tinakaawat, Manong Robert. Nupay aglulukin ni ditiriknak. Nagtinagan na nga nagararubos di kiti luluak. Rimwarak iti uneg, wenno rimwarak manipo diti balay. Inalak ti sa ano na pangatidugay na pagtugawan. Nagtugawak. In parabaw ko digiti sikok, iti mismo nga tuod ko. Ket insarapak ka digiti rupak. Ket dita nga, pinabusuyak ti panagarubos digiti luak. Iti baet digiti sa ibek. Nga isu ti panagbagkabagkat ti barukong ko, gapoy tinaunig unay asang sangit ko. Manipo di din, Manong Robert, nagbalinen niya kasla, nakariribok ti biyag kanya. When? Saan ko kayat ti sumango ka digiti tao? No adda idi digiti manggeg ko, agkusilapak. No adda idi digiti mangisem kanyak. Esmak metida, kageddan ti panangibaga kiti kastoy. Apay, anya ti katkatawaam. Katkatawaam ka di tilangak. Amanganta, napinpintas tilangak nga medisika. Sangwem ti sarming, ket dita nga maamuam no pudnuwen no saan ti bagbagak. Dagita digiti balikas ko, nagbali na ka natangsit, Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw, kabsat ko. Adaddan nga rumwar ti pamuyaak gaputa, agbalasa ngakon.
Agtawen na kidin iti sangapulo ket innem, wenno sumagpatakon iti sangapulo ket pito. Adun digiti makaayayo iti balikas na wenno sa gawisiw na kanyak. Ditamit kabsat nga nagbalinak nga kasla na atap kadakwada. Anya ti sagsagawisiwam, siyak kadi, apay, anya kaya, tumatayab wenno manok. Di tanto kabsat nga agal aludoy digiti kapatadak, wenno digiti lalaki nga mangsagsagawisiw kanya. Numet no adda digiti makisarita kanya nga ibagada nga napintasak. Isu ti nakaiparswaak. Kanan niya ti pakarikutam no napintasak. Kunak kadakwada. Agingga nga addamet digiti lalaki nga mangapa kanyak. Ket kastoy met ti sungbat da kanyak. Hoy, sang ka nga agtangsi-tangsi ta? Ti amom, di mi ammo no, paggap-gapwan ti agserserbiken ka? Ken di mi ammo nga, sikakit lubwag ti daga? Awan ti ba ibagam nga amam? Kunadan to kanya, di takabsat nga, maasot tumanin ti pungtut ko, ket makiapak. No awan ti amak, no siyakit lubwag ti daga, anat ti nasakita bakrang mo. Imayak ka din di tabalayo tapno makipangan wenno makilamot, wenno mangalay ti anyaman na banag tapno agserbi kanyak. Kasta digiti sungsungbat ko kadigiti lalaki nga mangkaskasarita wenno mangumum si kanya. Idi ababa nga pannao kabsat ko nagbalinak nga natangsit. Nagbalinak ka natangsit ngem pinatebker ko ti pakinakem bagiken riknak. Tapnon ti kasta makalapsutak wenno makaliklika kiti adu nga umsi ken kastamit ten pananguy-uyaw da kanyak. Papagayam santayo nga may lipas nga ibasa deti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Wenno tinapalabas ni pagayam tayo Evita. Anya ti pagbanagan ni Evita. Naawat na kadin ti panakaumumsina ket nagbalinen nga natangsit. Wenno amunan ti lumaban. Anyan to ti banag ti biag na. Dagiti nga saludsud papagayam ket masungbatan iti agtultuloy nga panagdingegyo iti inday to panangituloy nga ibasa iti detoy surat ngin patulod ni pagayam tayo Evita. Dito nga rudan na pumakada dito pagayam nyo, Robert de la Cruz, kinadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes tay amin na sangapada, agyaman kam tingkay panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.